Ọna e control switch. This is control switch. Ọna e tumbler switch. Ọna observer. Ne ọ observe emwi ladian. Iran gha ye observe nẹ, imu nẹ la plasma egbe. Ẹvbo ya do a ghe kpa, plasma do fi ọkua. Ọga Sabato, okhian ghi Nigeria ẹ o. Ọga Sabato, okhian ghi Nigeria ẹ o. International technician, television, radio magician. Na wa for you o. International technician, television, radio magician. Na wa for you o. Ọga Sabato, ọ ma he kẹ wẹ ya wẹ winna fo, na tulẹ mu ya kie ọghuẹ. Urhie ovbuẹ ba egbe, wa fuẹn yo fuẹn rre, mu ni winna emwa rria. Ọ da mwẹ nuẹn. Ọga Sabato, Ọga Igbo. Sabato, Ọga Sabato. Sokpan wẹ ma ta ẹre otọ ghẹ, ọ vbe kuri owiẹ na wa miẹn ọse wẹ. Ah, oyin wa da ti mẹ na wẹ ni do miẹn, wẹ mẹ ti ma wẹ wa gba. Ọ wa ti wẹ na. Ọ wa ti mẹ, very, very calm. Ọ ma italẹ mẹ dọ. Akhian. Ikpo, ivẹ nẹ. Wẹ ya ye emwi rhọkpa ru ẹkpo, wẹ bu wẹ kpa na. Emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa ru ẹkpo, ebo wẹ si wẹ ne wa ma mobọ ma oki mẹ. Damiọ. Ah, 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 egbe na ya fẹ wẹ mẹ o. Agua bọdọ zọ agbọn. Wẹ khama wẹ. Mu ọka sa agbọn khẹ wẹ. Ẹ wọ, uwẹ do vba mẹ vbe agbọn. Do you know, a ma ke do akhuẹn Sabato, uwẹ wẹ de job nua. Wẹ e things ni mẹ wẹ ẹvbo na, mẹ ke akhuẹn Sabayo. Sabayo ẹ vbe avbokhan, Ikpo, wẹ khama wẹ. Ẹ ka ko vbe khama sẹ wẹ, igho rhuọ mẹ kpo na. Igho rhuọ mẹ kpo na. I ma rhie igho o. Aguabua. I didn't take any money o. I ma rhie igho. Ẹ, I gha search wẹ na miẹn igho ẹkpo na, u wọ wẹ o. Epa, I ma rhie igho, ene ya khuẹn emwi na yi. Oya, just a harassment. Eye, what harassment? Epa, I ma rhie, I ma rhie. Hey, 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 ẹ gberra vba, Ikpo, wa gberra vba. Ọ gha tọn gbe, wọn wẹ erha nọ biọ, wọn ga mẹ hin, yo be va odo. Ya, de wẹ vbe khian police na fi obọ eva da du wẹ. Iya, emwi na ma odẹ dọkpa suẹn, u da wẹ fian ogbe nẹ. Ofẹn wẹ ne obọ khan sẹ dọtọ lọ, sokpan uwẹ vbe gbe nẹ nian. A uwẹ vbe gbe, Ikpo fi obọ eva. Owo do rriọ gbuẹ. I don't carry your money. I don't carry your money. I ma rhie igho wẹ. Bọna khuẹn emwi. Bọna khin. Ikpo, I ghi miẹn wẹ te mu ye ẹkpo, ne uwa ya kpọkọ lọbọ wẹ, wẹ sẹ owule ma khọkhọ vẹ gọ. I ghi miẹn wẹ te mu ye ẹkpo. Iwẹ a rhie ọmita a gu mwẹ wo owa. Wẹ vbe ẹghọ na rhie. Ehe. Wẹ vbe ẹghọ na rhie. Ẹbọ sikọ wẹ nẹ. Ẹbọ sikọ mẹ pọ. Ọmọ ne ọ rre ẹghọ ma, property ẹbọ wẹ khin. Wẹ property to juju. Ewu khin. Property juju khin. Juju ghi a gbuẹ na. Ikpo, wẹ a do igho rhie. Ọma, I tie ẹbọ yọ nẹ kẹghẹ ne iran die wẹ kpẹ ne ogun ọrọre owa na wẹ ogun ọgha va ẹfa. Mẹ ghi gbe ọna sunu. Awa, ẹsùn ọ̀rọ̀ ìlú. Akhian, ẹ ye kọ ni bu te kpa, uki ọkpa, u rhie evbare vbe owa na hiehie. Ha? U rhie evbare vbe owa na hiehie. Uki ọkpa mẹ rhie evbare vbe owa na. Iye vbe owa. Oke ni ni. Ẹ gbigbe uki ọmọ ẹkpo, ẹ wẹ te wa rhie. Uki ọkpa, u rhie evbare vbe owa na. Oke ni ni, ogun mẹ rhie evbare vbe owa na. Italẹ mwẹ, u wọ bi mẹ o, mẹ ọ bi wẹ o, ọna khe ya hẹn. Nene igho wẹ ma rhie nẹ na. A de ko rhie. Uwẹ do be do mu mẹ punishment vbe owa. Ẹ sunu. Ẹ ko yo ya yọ, ẹ do mẹ kina ban ẹ. Mẹ, I rhie oja ye emwi rhọkpa. I rhie oja ye emwi rhọkpa. Ọma italẹ mwẹ dọ. Ne ọ wa mi ne ọ viọ. I ghi yo nia, I ghi yo, I ghi ye kiri rhie. U ghi yo. Ọkpọrọ ugbo gbogbo. U ye yo ya. Get away! O je imi. Blessed father. Aguabua. Blessed father. Ovbi emwi dan. Eri yu ẹdẹ wa na mẹ ghẹ emwi owa gbe yu ẹ. Ghẹ wẹ, ọ ma iyoro mwẹ vbe igun. Idiot. Ọ te wẹ kpuma. Imẹ te a khọ ebe nẹ, ọ gbe sẹ wa wi ẹn ghi rhie ba. Mẹ ghi flex nẹ boy. Ojo ya gbuẹ. G-boy. Emwi ya ye ye nọ. Ẹdẹdẹ ye se. Where you? Ya so get the one for our chemist for Joshua. Omi vbe kpuke ya gbukpo. Ọtọn mi ye igho lẹ account wẹ rre, u rhie mẹ. Ikpẹdẹ a wa ye na nia, I ma sẹ ma rrie. Okay, ọtẹn mwẹ nọ khu wẹ kha. Igho nọ rhiere. Wa ta gele nọ rhiere, 3 days ọ gele wa ye na. Call, the money call. But, but what? Nọ rhiere wẹ, vbe hẹn sẹ dẹ, mẹ vbe khama wẹ si. Because erhunmwu ni na nẹ, wa ye gele. Because, Ne irẹn ke rhie igho la account wẹ rre. Ever since ne ọ la ẹvbo, ọ rhie igho la account wẹ rre. Wẹ mẹ vbe one day wẹ G-boy. Ọtẹn nokhuo ne ọ rre ẹvbo, I don ta give me money o. Wẹ vbe miẹn 1000 naira wẹ, I no dey. Ọ gha rhie igho rre, ọmọ vbe rhie igho ẹgbẹe rre. Ọ rhie ẹre, ọ suẹn ne imẹ yọ wẹ baba ọ wẹ na. Ọ sẹ mẹ na vbe rhie mu wẹ. Okay. Ẹhẹn, gbọ vbe sunu da, ọ ghi mẹ na. Irẹn ma vbe ka ghe family nọ. Ọ rhie yọ account na kha wẹ sẹ ọ wẹ irẹn họn. Ẹhẹn, so personal money mẹ na. Ehia fẹ ne uwẹ ya short me ever since. Mẹ ye ne erere na feel ẹ. Ẹ dààmú. La wa keke nẹ. Ne ọ na do khuan fi na deba, wa va eke ne ọ na rhie enu ye gu wọn. Igho, igho ye wa. Oya, digho ne rre. Vbe nodẹ emwa na vbe viọ avbe guys mẹ ne ọ rre ladian. Avbe mẹ ne ọ vbe te, afa, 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 G-boy. Ẹhẹn, mẹ na vbe viọ ladian. Igho ne ọ ke vbe account mẹ si ba daka, 12,000 naira. Anyway, rutu ẹmwẹ sẹfẹ na ni mẹ. Na mẹ na vbe rhie 2K ba ra ya do khuan fi na. Emwi ọkpa ghi ni kọ yọ, oji na rre bank. Oji na rre bank. E bank iran rre, igho wẹ ye rre evba. Igho ne uwẹ lo ni, ọ wẹ wẹ na lo, wẹ mẹ suẹn igho rre. La wa deba, igho mwẹ bu. Eva, emwi rhọkpa i rrọọ. Forget that thing, eh? O, igho mwẹ bu mwẹ. Baba Seba. Wa wa rre de, G-boy, G igho mwẹ bu mwẹ. Emwi sunu gbe mwẹ. A da wọn tọn igho kẹ vbe bu mwẹ. Wa wa de vbene u de na. Wa du khuan fi na nẹ, inu mẹ na vbe gha ya withdraw ẹre. Wa rre G igho mwẹ bu mwẹ. Wọn ba gba koko yọ. G igho mwẹ bu mwẹ. International technician, television, radio magician. Na wa for you. Ina mẹ vbe owa. Unu ina mẹ gu eku no gu eku owa. Uwẹ vbe mu okhuo ye owa. Okhuo gua. Ya dobọ mu okhuo na wa, wa control ẹre, mu okhuo na wa. Ore ghi ma. Ọ ya mwẹ fi ẹre. Da, oji wẹ a tua gbe. Ovbi ofẹn a wa rhie mwẹ ban na, u lu gbe fẹn, u la gha. Emwi ne u ma rhie, u ya gualọ ne u ma rhie. Ọ ya mwẹ fi ẹre. Ne I sọ nia nẹ. Mẹ wẹ ne odẹ wa, u wa rhie ẹdẹ vbe school. Ne odẹ ma rhie ẹdẹ. Wa rhie pocket. Result wẹ vbo? Result ọ ru owa. Oh, very dull in appearance. Uwẹ wa bi uwẹ, amọ bi uwẹ, vbene uwẹ rre ni, baba ghi nu ni mu, I ne erhunmwu nuẹn. Iwẹ ru owa, result ru owa. Dọnu wẹ I mẹ yan ne mẹ gbuẹ. Dọnu wẹ I mẹ yan. Ma mẹ yan wẹ. Inu mẹ, inu wẹ mu by the way. Mẹ 25 ọre class, I na mu 22. Hey! Very, very pass mark. Ọgbanje na wan. Wẹ 25? Wẹ na mu 22. Wẹ very, very pass. Italian mẹ rhie ma sọn, a rhie alo vbiẹ. Rhunmwuda ke wẹ ye rri. Igho hẹn mẹ zẹ si vba. I ga, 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 ga. Ya izo fe. I dọlegbe zo pass. We pass, we pass. A ya rua wẹ khian. E slate, e slate, u fi lo vbe school. E chalk ya fẹ, bẹrẹ u te vbe lo pa tu ye. E chalk vbe rẹ fẹ, u fuẹn ya ẹkpo. Uwẹ teacher, uwẹ monitor. Italian mẹ dẹrọ. Ka khuẹ wa kpa nian. Ka khuẹ kpa, u khian lele mwẹ ye store. Uwẹ prefect, uwẹ monitor, e chalk rẹ fo ẹkpo wẹ. Ọ ye yi, wẹ ma ma emwi a fo sọrọ ba wa yi emwi a fẹ wa ju wẹ. U rra nian. U vbe mwẹ ọghọ. U ma vbe hẹ ebe. U ma vbe tama ehua. Epa Mudia. Bẹghe mẹ ne u ma hẹ ebe na nian, u khian vbe odinwinna. Wẹ wa van nọ ma. Wẹ ya ghọghọ ghi mẹ mu 22, very, very pass mark. Wẹ. A nọ gha ovbi classmate mẹ. Ni a ghọghọ. Ma mu 25. A vbe rre ye gha celebrate, ize, ye na levbi afẹ nẹ. Italian mẹ dọ, wẹ nọ sunu. Iran gbe ti bed mẹ. La wọ do rhie ọkpọkiọ. La wọ do rhie ọkpọkiọ. Ni gbe. No, no, no. Eba, nọkpa, akpu, nọkpa, ọghe nọkpa. Ize, no, no, egg, egg vbe bread, very, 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 very intelligent. Na kpu agbo ẹvbo agbọn. Wẹ ghe bread vbe tuẹ, ke square tuẹ, ọ nọ wan mẹ. Ọ kọ wẹ rhie evba. Ghe, ọvbokhan na, wẹ wẹn. Ọkpọ ke mu ẹn gho rria, chapter ni ọ close. Tẹlẹ na kpa, ehe jo mechanic u khian gha khin. E wa ya ruẹ, ne wa danmwẹ news. Wa mẹ news agbọn. Your life will sound. Ma miẹn iwinna wẹ vbe a rre obọ yi. Iwinna agbọn ni. Epa de gberra. Uwẹ iwinna agbọn mẹ rre obọ yi. Ogun ọgbọ ẹ. Jẹdẹ gbere ta, da vbene u ya mu ẹn, wẹ wa mu itẹn mu fi ọgbotọ, ọ sa gẹn ladian vbe fọ wẹ. Levba la wa. Levba la wa, wa mu ẹn vbe ra gua bua. Igho ne ẹgun mẹ dẹghe. O jẹ ini. Wa da bẹn ye. Imẹ ni igho ni mẹ zẹ, keke yi wan kpa ya sẹ tunu sẹ ba sẹ ni. A week pass. A sua khian, a sua khian. Wa wa van nọ. Idun na gbuẹ. Wa van nọ wu. Wa van nọ wu. Agba okotọ na tie alternator, na IC. Wa ebo ma, ebo gbegbegbe. After God na government. Ọna e control switch. This is control switch. Ọna e tumbler switch. Ọna observer, ne observe emwi ladian. Mẹ gha ye observe nẹ, iwinna la plasma egbe. Ẹvbo ya do gha ghe kpa, plasma do fi ọkua. Ma emwi ta na, ẹ dọ vbe wa ma ma ẹbe na khama uwẹ na. Radiator. Adapter, connector. Uwẹ na miẹn, uwẹ boss uwẹ na miẹn nian. Uwẹ boss uwẹ na miẹn nian. Uwẹ gha do bi sa. E contractor mẹ ta kẹ, contractor, iran wẹ contractor ni uwẹ ma, contractor na uwẹ ma. De ko na mi contractor yi. Eri wa da to ure class. Una gbe 10 years of primary one. Azọfe, Azọfe, a week pass uwẹ akpa. Etu ni wẹ lẹlẹ ko wẹ ye na. Eri ase wa, baba etu wẹ lẹlẹ, a week pass uwẹ ase wa, ko wẹ lẹlẹ na. De mẹ ta kẹ wa ta. Adapter mẹ ta kẹ. Iwẹ plasma, iwẹ, ọ vẹ guan levba la, iwẹ mẹ ta kẹ. Okay, ọ vẹ guan levba la. Ọ levba la wẹ gbe vbe agbọn, ọ zuọ. Epa wẹ ko ma ma iwinna na, mẹ ka wẹ dẹ. Ah. Uwẹ ya wẹ uwẹ biẹ. O vbe uwẹ biẹ ni wẹ ya wẹ yẹ. Eri wa do kira vbe school, na miẹn wẹ. I wa tọ 25. N wo 22, 23, eri wa wẹ. Mẹ wa ta dọkpa mẹ de la wẹ, wẹ wa rrie. Vbe mẹ ta keke, o ma sẹtin ta, mẹ ta keke ta. Ma dẹghẹ. De teacher na ba na gbẹn so gia kha wa agric ọdọ ma wa re. Ẹdẹ ne agric vbe kpa nẹ. Agric vbe kpa. English average ne dade, ovbevbe nọ. Ama, talẹ dọ, so far, u gba okotọ. A tu wẹ ye biẹ na, a tu wẹ ye biẹ na. Abi tu wẹ ya lẹ osi gban. I ma si. Wa si gban ba nu ye na. Epa, wa ọmọ ẹvbo ye ẹ. Ẹ yẹ na oyin go wọn be lọ ni ku na. Ye ya ba wẹ ti o. Ukie nẹ, ya rhie okhian ya get nọ. U ma ba họn ukie nẹ. U suẹn pay ghe store na. Wa pay ghe store na, u dọgbe. Wa gbe bisi foto, u se hẹ ko. Wa gha nẹ ne okhuo rre labour. A wẹ do a ba be di mi kpẹdin. Wẹ. Okay. Ya tie ọna ẹgbọn. Wẹ adapter. Ọna mẹ tie adapter. Dẹdẹ vbe kere lẹdin ya ba wẹ tie o. Ne uwẹ gha gbọn na ghọ mwẹ eva. Ọzuọ. Tota! Ma gba mi gba okotọ. Ọna radiator, my friend. Say it, radiator. Radiator. Ah, ah. Radiator. Control switch. Control switch. That's all. That's all. Thank you. Thank you. Uwẹ mẹ thank you, uwẹ thank you. Uwẹ mẹ thank you, sir. Thank you, sir. Ẹhẹn. Guy na rre ma ghẹ dọkpa gbe. Ọ do mu plasma ghẹ. U mu nẹ, ọ mwẹ 3000 nọ miẹn ọre. Ẹ ka mwẹ gu ma miẹn ọre, igho na mu nẹ vberriọ. Ya mẹ igho. Adapter. Emwi na, a mu ẹvbo kpọ na. Wẹ wa jọ nẹ, ọ ga do ya vbiẹ. Uwu jẹ o. Ẹ ghi wa ẹgbera dọ. Ẹgbera. Ẹgbera. Iwẹ gbera. Iwẹ gbera. Amẹ na wa wẹ bọ wa tu ẹkua. Wa wẹ ne ọ kose ne mi mu na ma biẹ ka ye ẹkue mi a rhie mi ti. Ẹ do a gbe fún ẹyọ vbe sọ. Ẹhẹn. Ọ wa wọ. Wa bonus. So, I gha viẹ emwi na, I pass ya ighe wa, wẹ mu ighe wẹ. Ukpo ma uda. Iran ka bọ gba wẹ fo. Sabato, Oga Saba. Sabato, Oga Saba. Sabato. Enu wẹ piẹn ni wẹ ri ni kan. Ao, wẹ wa vbe kan mẹ, ọ gha kilomita. Kilomita what? Kilomita S. U dọlọ ukpu yan mẹ kilomita S. Inu ema emwa gbọnọ mẹ kilomita S wẹ. Epa. Wẹ na wa fi guaghara, wẹ a guọghọ wa. Ẹ ti a guọghọ wa. Wẹ na wa fi guaghara wa. Yes, yes, yes. Ah. Wẹ dede wẹ wẹ wẹ. De mẹ ya wẹ, wẹ do ba ya. Wẹ ko fi otọ kẹ, wẹ wa fi guaghara, wa fi guaghara. Ọma, ọma na, ẹ gu, ẹ gu. Wẹ na ye na. Iwinna ima na, ọ sẹ kpe nẹ. Iwinna mwẹ na. Wẹ danmwehọ. Iwinna ima na, ọ sẹ kpe nẹ. I ho na publish ẹre. Na do a tie international. Ọ ba vbe bo yan emwa nẹ. Ọ ba vbe bo ma kan emwa. Emwa i rrọọ rẹ, i rre vbe ya fe kiki na te ya gualọ mwẹ si wọn. A ye wẹ signboard. Na ya go there. Ọmwa ne ọ ma rẹn iwinna, ọ gu okhuo signboard. Vbe iwinna mẹ te mẹ huẹn. Ẹ wẹ fẹ yi kiki na, mẹ fẹ, mẹ mu na gie. Ne ọ ma rẹn mwẹ rọ, the worst about one. A ma rẹn vberriọ nẹ. Ọ ni nu gha. Mẹ, eni ni mẹ ho na ru. Eni ni mẹ ho na ru. A ba signboard, a ba ẹre. That's good. Signboard ni wa vbe ma. A ba junction. Eva wẹ, a ba kpa junction, a ba kpa ye the entrance, mẹ ma na. So, agbene mwẹ yọ, Ikpo International Worldwide. A vbe gbe Sabato, a vbe gbene mwẹ yọ worldwide. Yes. A ghi wẹ Esanbọy. A ghi wẹ. Da dobọ wẹ Esanbọy. Eni mẹ a gbẹn yọ. Sabato One Electrical. A gbẹn yọ. Ya ma gbẹn Sabato, gbẹn Sabato One Electrical gbẹn, then Ikpo the boy boy, a gbẹn ototọ re. Abi Ikpo the boy boy, yeah. That's my boy, Ikpo the boy boy. Boy, wẹ mẹ khian. Then wẹ hin. Agbeni wẹ, agbeni mẹ yọ. Okay, master wẹ hin. Ma combi master mẹ hin na. Dan yọ, ena gbugbu nu go toto wẹ the combi boy. O mi bi wẹ, o ma gualọ mẹ dia, kan wa na mu wan ni pa, kan wẹ, ọga wẹ are. You no buy any man, tie any man. Ọ sa ja mi bi wẹ, mu mi ria wẹ, ọ di ẹtin. O la kpa rin ada yi. Mẹ a belu wẹ. Eri a gu ọ si ana gbẹn boy boy ba e. Mẹ belu wẹ. Ukọ gbe master bele boy, boy bele master. Okay, ma boy, boy ma na ide ẹtin wo, a mẹ belu. Eh? E master na ya wo hwẹre wo. Do hwẹre ni wo, a wa gbuẹ. Iwe, for example, kẹ wẹ ma ke wẹ ban gbọsẹ di ẹtin. Iran wẹ sẹ mẹ, a i muẹn. Mẹ do a belu wẹ, ẹ mẹ taban. Ẹ o, vbene ọ je ni, a i gbẹn ni mwẹ, agbọn yọ ye wọ. So, a vbe gbẹn uwẹ, a vbe gbọn yọ. So, ọ ma gualọ iwinna rhie ma. Ẹhẹn, a do ma rest ọ, I will chase. Ọnia tẹ, ọnia tẹ koko mọ nọ zuọ. O mẹ mẹ o. Wẹ mẹ plan wẹ, so wẹ hiẹn. You want to lock this on my head. Wẹ kiss on me, wẹ, emwi kere is, you side with you run away. You think wẹ mẹ. If I no dey think local again. I think local, a gua bua. Wo ni ye na ju ama. You start wẹ, a gua bua. O jẹ imi. Wa si onia. Then they so, wẹ so, okay. Do you know how long? Ni go, mi gada igo nia kesona. Wẹ ni wẹ nia kesona. Mẹ a gbẹn ni mẹ vbe ba boss mẹ ya fẹ, iran mu na ni wọn. Ọ sẹ ọmọ na rre vbe ẹdẹrriọ. Price nọ, I gha gbọn rre evba. I gha gbọn. Iran wa mu lọ da rre bọbọ, ne I wa fi igho ni. Mẹ na mu waiver the contract, the contract. When me, I mean. Ẹ na carry again, no. Iwinna rẹ, you go smell your head. Okay, we are not supposed to worry, me, I'm go. They go not care what. Yeah, I buy your banner. Ufian wa. Let the bottom man. Let him know my way, my way, my way, what. Ka wa oyo nẹ, wa ihọn nẹ, ya ka mo ati owe ka te ka. Ojú ọkpu ẹ. What's now? We go gbẹrẹ gbe. International technician, television, radio magician. Na wa for you, international technician, television. Oh, mama. Bawa. Wa de. Mama. Yo. Wa de. Eti ade ni. I wa vbe hian hian na wẹ ne I nọ wẹ de ni vacancy room rre nena. Ọ gbe so, iran ma ye mu somebody ladian. Iran te vbe avbe ẹbọ. Wẹ wẹ ne mẹ de vacancy room rre nena. Wẹ make ne egbe ru to next week, that way stop. Yeah. Kevbe wẹ, iran khama wẹ ghe agent. Yeah, do ghe agent, egbe na khara ni avọ ne u vbe hẹn. Ọ tie mwẹ vacancy room na. Ọmwa ni mẹ rẹn tie mwẹ vacancy room. Never can tell. Erha uwa wa ya suẹn. Ọmwa ne ọ wa miẹn owa mu egbe kan na vbene Shoemaker interview. Ọ wa te emwi ne u gualọ khian. Oji. Ọni mẹ. 419. Ọni mẹ. Imẹ ka ra wẹ a? Mẹ ka fi wẹ fi 19. Iya, gu mwẹ kpa ọdẹ rre, but u vu la vbe wẹ sọ, u ma mu fridge mwẹ yan ukpa. Ọni mẹ. Emwi ne uwẹ sọ wẹ na na viọ. Emwi agbẹnẹ vbe ya tota. Ọja na wẹ vbe ọre ukporo. A wẹ ne ọ rhie igho rẹ, wẹ gie ọdafẹn irẹn rre, vbe ọ rre emwi ne sọ nọ, a mu vbene sọ nọ vuọn okhuo wẹ, do si bẹẹ nẹ, emwi rrọọ ne uwa mu. Gu mwẹ kpa ọdẹ rre ban. Emwi ya ne ọ rre bẹẹ ne u ma rhu iran ya bun ukpo viọ ọkpa. Ghẹ, ọmwa ne ọ gualọ owa ghe emwi ne ọ jọ, ya ghi kebe, ya ghe vbene ọ dan kebe khian, ọdẹ rrọọ na gualọ khian, abọ wẹ irẹn gualọ owa khian. Ọ te vbe okpia rrọọ mwẹ sẹ ọmwa, e provision khian, I khian biẹ, I khian biẹ, eso na na khian biẹ kpia tota yi, ya ghẹ, Ọ wa mose, ya ghe guọ, ya ghe ku, ghe guọ, ghe guọ, efi erria na khian, owa na gualọ, ajago na. Ọga Sabato, okhian ghi Nigeria ẹ o. Ọga Sabato, okhian ghi Nigeria ẹ o. International technician. A change mi na, ọ ma họn, ọ wẹ manager, manager. Ovbi Calabar dan na. Vbe a ya manage ọna hẹ, to make sure wẹ, ọ ma, ya vbe wẹ nẹ, igho wọn ya, ọ ya kpọlọ. Te si ya kpọlọ egbe mu, egbe mi igho vbe. Ọ na dẹ kan mẹ. Oga. Ọ si ọma. Well done, o. Oga do. Well done. Oga, I want to pay this thing. What the place is it? Ẹ gho te ghe iran wa wo na. Na kpẹrẹ vbe ẹki. Na ghi mẹ na wẹ. Where you for buy the radio? Beer for dey buy radio for buy now. Which beer for buy? How old are you? Eh? How old are you? Wetin concern how old am I concern radio again? Oga, check wetin happen. I know wetin I say make you dey ask now. Ah, you na young boy now. Why you dey use elderly man radio? Oh, bros, no be that be the problem now. You check the mail, chief. How e take happen? When wetin you dey do wey the radio start man? Okay, I dey listen to news, so e just off. I don try do, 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 no gree on. Ma see my car come give you. Okay. Which news you dey listen to wey you say the thing happen? Na one American news. Voice of American news na dey listen to. You don see you. So na you cause everything. Igho Igbo, na you cause am. Na me cause am. Ah, wetin happen? You no go for do this thing. Na China dey for do am o. China? Yes na. You know say dem too get issue. Na make am collapse na. Who wan go get issue again? Dey say dem get issue. Which country say dey listen? Na America na. Dem too get issue. Okay, me no understand you. Wetin concern America concern China? Why dey listen to radio? Dey say dem too get issue. Hey, dem too get issue. E concern radio. Okay, you come carry am come, make me come settle the issue. Everybody get that thing wey you want. Oga, open am, make check am, make ready for me. Make dem talk, dey say. Open mu arewa. Me, I don't have open 200,000 naira, why me 200K? 200K. You no understand this man o. You say you no know work or you no fit do am. Okay, you no fit do am. I say 200K. I tell you say I no fit do am. 200K you pay. For rent, how much I come buy the 200,000? How much I come, Ọmọ ni mi dẹrẹ awẹ wa mu fua. Wa mu fua, awẹ ma. Small boys, wetin you dey use? Your mate dey buy plasma, dey buy big thing for wetin dey play music. If you dey play, your neighbor go hear say dey play music. So you go back, I tell you what you do am sef. You wire for your back. I tell you what you do am. Score, no, you say carry the commit for here o. You tell me say you no fit do am, you no know work. Oga, you know where you dey. Oga, lift here. Na Sabato get here. I get weapon here. Which one is that one? You test, I go bring am come out. Oga, na man today, make sure that thing, you say that thing, no, no, no tell me why you get, if you were. No, no work. Ah, you no know work. Ojo imi. Mere jo keto du emu. Uwẹ du ejo na, wẹ receipt ejo na. Oga, shut up, man. Get out for here. You say no, no work. Receipt ejo na, we no ji kpo. I'll give you the receipt. Go bring am, come see the receipt. I go bring am. Go bring am, come see am. I go bring am. I go show the receipt to you, see am. Yeah, person. You no work. You just say 200,000. If I give you 200, if you get 200,000. No, if you get 200,000. You take boy say you no work. Yeah, person. You say no, no work. You say 200,000. My boy, get out of here. You thief. You no know work. Igbo na. Akosa na we are pa na. See wetin this one dey use. See wetin dey use. Your mate dey buy plasma, dey buy big things for inside. But dey play, see wetin dey play music. Na the money, yo. This country wey you no good, now you dey listen for news. Wetin you dey listen? Deaf and dumb. Ah, gba boy. Na ebe boy na gba boy, man. Oh, I know Onyezi. Huh? Ebe boy you quit you know. If me no know work, e the worst Sabato. One. Ah. Wa deaf and dumb, sir. Wa deaf and dumb. Ebe ọkpa be mu ẹ. I mark your face. Uhunmwu ẹn, akusan na ya rre vbe kpa ẹvbo na. Ghi gbe dan na, isọn na ya de fua, egbọ na ke miẹn owẹ ye uwọnmwẹ. Vbe ẹdẹ ne u ya mu rre, ẹghẹ te gha ya wẹ. Mẹ lo sẹtin ẹre zian, ya wa wẹ ma, ọ ukpo. Ọ isa wa na ni ya wa wẹ, ne miẹn gualọ wẹ da ma wẹ, wẹ ne do this thing, kpa ẹvbo, wẹ ya ghọghọ. Mẹ ya fi bo biki. International technician, television, radio magician. Now I for you, international technician, television, radio magician. Hello, Koyo. Oh, yeah. How are you? Ọ hama mwẹ ghi vacancy rẹ, rhunmwuda te I gha gualọ owa, ọ na hama mwẹ. Passenger sẹ evba na hẹ? Ọ ma miẹn. Erriọ vbe khama mwẹ passenger sẹ. Vbe ẹghẹ vbene erha mwẹ wa, vbene erha mwẹ ye na, ọ ma gbe room to rent yi ba emwa. Because ọ wẹ room ọkpa ne ọ wa free, ọ te iran mu special person. Ah. So, but vbe wẹ ye na wẹ special. Wẹ se. You get it? Thank you, wẹ se. Wẹ ọkpa mu ne u marry nia? Ẹ o, I ma marry. I'm still single. You know, ya vbe a nọ vbene u ya kie ẹwe ye otọ. Okay, oh, sorry. It's okay. Oh, no problem, no problem. Sorry. Wa kpa nọ free ni. Wa ye, ra vbe te collect, but because of we are reduce it to 6 months. Okay. Wẹ se. But ọ vbe nọ, 6 months ni. Ọ ye vbe kpọlọ gbe. Really? Ọ de 1 month ẹ mẹ rhie mwẹ obọ. Wa make it 2 months. Unu ra mo se na, wa make me 2 months. It's okay. Baba, igho rrọọ. Igho rrọọ, ne ima vbe landlord mwẹ na, mẹ misunderstand. Oh, no. Ọmwa ne ọ bẹ okhuo ne ọ mu se wẹ ne ọ ma na mu owa nu, wo sa ọkpa rọ. Do you know what? I ya miẹn wẹ nene 1 month. Are you serious? I khama erha mwẹ wẹ mẹ ọmọ owa ni, wẹ you are very special. Okay, sir. De nene igho, no wa pack there. Well, maybe like one week. No, na, leave it be. Problem ẹrọ. Di igho vbe gue wẹ, ọ sẹ una si ẹghẹ tan yọ. You can pack it. Do kpẹ vbe na. Ah, ah. U wa pack la. A ru tu wẹ vbe igho, u kie igba de wẹ agbọn ọmọ tire ma. U ke ma pay. Ah, u kue vberriọ ni. Yeah. Okay, no problem, sir. No wahala. Wẹ a ke ya ma wẹ nene room. Come, let me go and show you the room. No, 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 no. Yeah, yeah. Mẹ wa jọ kọnọ, ri so dia hiọn gun ẹvbo wa. Ai, na ya bi ọmọ nọ mẹ ne gba zẹ gbe gha ria vbe. So dia hiọn, ye gun eke wa si wa. Wọn ghi gbọ kẹsẹ. Mẹ kpa wa ghe ọkọ na bi bi ban. I tobọ wa kua khian. I for left alone. I wa khian. Mọ kpa wa khian. A bi bi ẹdẹ nẹ. A bi bi ẹdẹ. Iye. Ha? Ẹ, mu ne, ah, ka, ka. Ikpo. Ikpo, mẹ wa gun owa sin. U lẹ sẹ ya yan gun mẹ. Owa na wa lọ kpe result. Ẹ, mi kẹ ya ni kpare. Ọ vbe kpare, ọ gha challenge mwẹ. Ẹ na le kpare lẹ, I na gbe kpa, gbe kpa, gbe kpa, I na gbe kpa vbe iwe. Ikpo wẹ obọ na gbe kpa, vbe ọ rre uwẹ unu na yi? Wa lo yi. Ẹ gie ẹghẹ ni o, Ikpo. Ọ gha emwi ni o, eh? Te a yu ama usa yu ẹ. Ye izẹ gbuẹ emwa na, eh? Ye izẹ gbuẹ. A ghe, a de, a do a mu gbe ima yu ẹ. Ikpo, de emwi o nọ, vbe ọ rre uwẹ unu, I want to know. Afianma, afianma gbuẹ. Iwe de nọ rre uwẹ unu. Bring it out. Bring it out, or else I disqualify you. Bring it out. Ikpo, answer. Hands up. Ikpo. Iye. Ikpo. Hey, Ikpo. Hey, Ikpo. Hey! Osusu nọ rre otọ ẹgbo, ọvbokhuo okhuo Igbo. Elẹdẹ. Ọna wẹ mu odẹ. Ẹnu ọghọ mwẹ nọ, ọghọ mwẹ nọ. Igho mwẹ ya dọ. Uwu do yọ gua. Igho mwẹ ya dọ. Udigbe. Igho mwẹ ya dọ. U na vbe do do eneko. Eko na sua do do eneko. U do eneko, wa wo hanu. Ọ ire ni. Nọ ye mo ti yọ. Ọmọ ne ọ rhie emwi mwẹ, ọmọ ne ọ rhie emwi mwẹ dandandan. Ọmọ ne ọ rhie emwi mwẹ dandandan. On your knee. Big boy. Ọmọ ne ọ rhie emwi mwẹ dandandan. Ọkọ kua. O stop, yo kua. I, what's up? Udu ẹlẹdẹ, uwu ẹdẹ. Wa khin ẹlẹdẹ. Turn to pig. Ẹlẹdẹ wa yan. Àwọn olùdíkọ̀ rẹ̀ bọ́nà yàtọ̀. Wa jẹ òun. Wa jẹ òun. Yóò wa, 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 ra wọdẹ. Ọkparo wẹ gua vẹ sẹ. Oyi ku ẹ. Ẹ kò ní yíwọ́ bàbá. Azọ. Azọ. You will say, "I will not thief it again." Talk am. I will not thief it again. I will not thief it again. I will not thief it again, my life. Bẹ́ẹ̀ lẹ́dẹ̀. Ẹlẹ́dẹ̀. Ẹlẹ́dẹ̀. Bẹ́ẹ̀ lẹ́dẹ̀. E L E D E. E, ẹlẹ́dẹ̀, wait. Ẹni ẹgbẹ. Na wẹ sọ do akọ de sọ. Wa dẹrẹ egbe ma ni owiẹ owiẹ ma. Owiẹ owiẹ a de gbọna rre. Ọmọ ni wọ da emwi ne ọ khuọnmwi, ẹ mọ si oye yọ egbe. Oye ọ ya khian. Asokpọ gbe yu ẹ. God punish you. Awe uri gore bana ya jogwe ọkwa. Lare, lare, lare. Love you. Une mama. Ẹ̀wọ̀n yìí náà wà. Ẹ wọ́n náà ṣe ìgbà. Ẹ mọ̀ yìí. Ẹ tu zọ pia se ma o. Ẹ baba, ẹ wọ́n náà mọ̀ wá. Wọ́n náà mọ̀ wá. Sokpan wẹ te na ti mẹ. Wa gu ta vberriọ. Wẹ rhie igho wa ne mẹ ra? Igho ne bros ọkpa na, iye vbe do wa vbe ẹdẹ ni. E bros ọkpa? Oh, 419 ọfiọ nẹ. E 419 ọfiọ nẹ. Wẹ 419, ẹ vbe ne di bu ẹre stay yi na. Yọ na wa, mọ e landlord wa na. Mọ e landlord wa na, u na rhie igho ne kọmwa kọmwa, Wẹ u rhie igho ne ọmwa, 419 ọ fiọ. 419. Emwi ne I ya ta na, vbe imẹ rriọ yi. 419 wa fiọ yi. Epa la wo vo. I ke miẹn owa na, wa lọghọ mwẹ kakabọ. I lo Ẹdo na ya fẹfẹ. I ke miẹn owa na, lahọ. Ẹ, u lo Ẹdo gha, u miẹn owa gha. Ọmọ ne u rhie igho ne ọ ya miẹn igho. Ọ kpa rhie igho na ma nian. Ẹ, Ejibọ o. Ya to wẹ. Ejibọ. Lare. Ẹ, u ma miẹn igho rhie mẹ, u rhẹ emwi. U ma miẹn igho rhie mẹ, u rhẹ emwi. Baba, dọmọ. Ẹ, Ejibọ. Ẹ, uwẹ na. Ẹ na bọ wa, u ba Ejibọ. Uwẹ na. G-boy, rhie obọ yan rre gu mwẹ bọ. Ẹ, eke ọ la vbe mẹ bọ. Iyọn, e tenant wẹ rọ. Jesu wẹ. Ẹ, gẹdẹ ọmọ na ro wa ni ọ ya rre, u wo ta wẹ ru mọ kpa rọ dia kọ mwẹ ni. U na wẹ special person wa mọ na. Mẹ i wa ghe vbene I do na gualọ owa, a special person ọ ya vbe mu nẹ. You understand? Ighe ne wa vbe. Ọ ni igho wa rre. Wẹ ma na ro wa si ẹmwẹ na, mẹ ya rhie nuẹn. Ẹ, na rhie nẹ ni igho rre, ọ rhie 1 week nẹ. Da rhie gu mwẹ, wọ yan wa. Ẹ, de nọ du, ọ bi ne. 419. Ẹ, 419, erha mwẹ nọ, o, erha mwẹ na, wẹ, ọmọ wu mwẹ ko rhie. Wẹ a khian wẹ si mẹ sẹ. Ẹ, igho ne u rhie mẹ, ya gbe isa yo gha. E tenant erha mwẹ okhi, baba. Ẹ, wẹ, why you dey do this? What do I say? Ah, what is this? Kene, yo, for that matter. I no dey lack o. Why na tell disgrace, man? Tell me, me go hear me. They don't, na because I dey get that one. Then I go. I no understand. Then, oh, what I wake collect money, then what? Where you get one move? Ma ro gbabo. I no understand you. Ma ro gbabo. No dey tell me that thing. What thing that dey vex me? Ah, talk about me. Me, I dey hear me, Kevin, na for this. Woman, I dey go me ya. U try na you da. Hey! Ọmọ, no, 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 ọmọ ni mẹ go mi uri go. That one don't tell me. I no understand you. Mẹ ku se e go. Ara gbe. Ye ko ye ko. Ye ku se e go. Ikun na ọmọ wa ka mẹ wẹ na. Ku se ye te boyfriend ma na do ku wẹ. Ma go ba da ro. Ejibọ. Ẹi ma vbe uwọ khian gba du egbe kini. Baba, ebugbe una mẹ ma like ẹ. Ẹi ma vbe uwọ gba. Wẹ mu dia be gu wẹ wẹ kẹkẹkẹ. Iya, iya, iwinna lele. Iya, lele wẹ ariwo ya. I no understand. Ẹ wọ kha nọ. Ẹ kuru wẹ na gbe kọkọ yọ. Emu ne I khama wẹ wẹ ya khẹ wẹ kherhe ma rhie igho mẹ, I gbe kọkọ yọ. So, vbene u ta ẹmwẹ dọrọ na gele gbe. I na mu ẹsẹ. Ẹ, ya, kọkọ ya, gẹni, ya, nọ, vbene da ko de bana, ya fẹ nọ dele, ya re pass. Igho mẹ. Ọ vbe khian bu ya de wẹ, iran gbe, ne wọ de, ọ gbe so wẹ bu ya de. Wẹ, igho ni mẹ ji. Igho ni ye nuẹ, I no understand. Igho ni wa rhie mẹ. Baba, enu una ghẹ nu na, erha mwẹ nọ, I no dey lack o. Ẹ, you no go well, do a gbe wọn, gbe wọn, ne no wa wọ ye rhie uku. Give me key. Oye, isẹ. Eke ni mẹ rhie isẹ ni lẹ yi. Wa fi ulakpa ya sẹ eke na mẹ ye, u miẹn. Ẹ, problem ẹrọ, iyọn nẹ, iyẹn vbe kọ wẹ diẹ. Ya kie, ovbi wa khuẹ dẹ mu nẹ, yẹ ti ya withdraw igho bank nẹ. Mẹ ya zobọ nẹ. Ovbi ẹ fi ovba khuẹ before 8. I say bank nẹ, iran do vba mwẹ evba. I withdraw nẹ ni igho rre guẹ. Because ovbi ẹ na lele aye. Emwi ọkpa rọ ni oni khama wẹ nia. Ẹ kha wẹ tu u ẹmwẹ. Ẹ, owiẹ vbe akhuẹ, ẹ ti na tu, u ma na vbe rhie igho mẹ, wẹ kọkọ ni mẹ. Ẹ, kpi, wẹ yọ, gbe yọ. Ẹ, gbele yọ, ẹ, wa lẹ rọ. Captain Ọkẹmẹ, ọ ma khian rre. Ya kie, emwi ne ovbi ẹre dẹre ne ya rria. Ẹ, wẹ, ya khian mẹ, ma unu bẹghe kene na ni sa. Ẹ, wẹ, kene mẹ a khian bi dede ru. Ẹ, ni ya kie o. Ẹ, wẹ, kie, ẹ. Egiaye, u rhie mwẹ igho, Arọmwabọ, u rhie mwẹ igho. Arọmwabọ, u rhie mwẹ igho. Iya! Mẹ mẹ lele uwẹ wọ khian. Me wan follow you. Wa rre mẹ ya rre mẹ. Ẹ, wẹ a khian ya khian. Ya khian. Ya dobọ vbe tie ọna, ọ vbe ghẹ ivbe gbe yọ. Lelele. Ẹghẹ ne ọ ma wa miẹn iwinna, ye ovbi ẹvbo ka lọghọ kirikiri. Ẹ, ọ i tu nẹ ban. Samẹkọ. Vbọ wẹ? Ne u check ẹ, mẹ nọ wẹ. Ima wa ya ghe TV. Ọ ghi wa kpẹ, ne wa dọyọ. Wa ka kie ẹre oka wa. A ma kie ẹre, wa ghi kie ẹre. Iye mi, Iyaleke, wa yin ehọ o. Wa yin ehọ. Te ọ nu yin. Katikati biẹ ke Iyaleke na mina, wa yin ehọ gbe. I wẹ de ehọ nu yin. Ẹ, leke sẹtin ọmwa ne wẹ ni wẹ ya ghe. Sẹtin Ẹdo nọ, a ghe bọ, a do. Ọ vbe leke sẹtin na play wa. Cause ni mẹ dẹghe wa ya vbe nọ ta. Ọ vbe Nigeria na. Mami wa yin ehọ, ẹ yin mẹ tama ọkpa na. Sẹtin Nigeria. Wẹ na wẹ ya vbe China mẹ, ya mẹ zọ. Ẹ, uwẹ ka khama mẹ. E Nigeria vbe tian na, iran mwẹ issue otọ. Ọ si ọ ma rhia nian. De iran ghi mwẹ issue, ọ i kan DVD mẹ. Ẹ te Nigeria wo yan sa. Ọ wa wia. Ira de tọ wa wo. De emwi ne ọ i kan DVD mẹ vbọ, ọ i kan mwẹ kan Nigeria kan China. The thing is that ọ gbe emwi kherhe o. O ti mwẹ passport of China. Passport. Ọ i kan passport kan DVD. Ẹ, o tu khian fly. Odo ẹ na de miẹn ya wẹ. Wẹ kua fọn body pẹpọ ni kure. Tu we fly to China. To ya delivery gbere yo bi wa delivery ore. Awa wa ni wo ni ko mẹ to bọ ya bọ. Ẹ ma mo gbe yo, mi gbo ka ko pa do re mo mu yo pa nia. Mo mu pa. Iyaba, kpona mia mi. Emi mẹ ni khin da mẹ ti do si ẹzọ egbe mẹ gbe. Mẹ tẹre pass Nigeria do ye fi egbe China. Ọ vbe nọ ye. Ẹ wọ. Ẹ nọ mo sọ wa wọ church ko kua. A wa do wẹ yan wẹ ghe Sabbath wẹ. Wẹ gu wẹ nẹ. Ẹ, wẹ ghe nẹ. Mẹ ghi kele gbe nẹ, ghe na gbẹn yọ nẹ. Ghe na gbẹn yọ nẹ. Iwẹ wa winna koto na biẹ vbe na. E ya bọ wẹ ya wẹ fi ya wẹ marriage. So, vbọ rhọkpa ba ori obọ yẹn yo tọ. La mu mẹ dẹghẹ nẹ gu wa ma emwi rhọkpa. Wa guan ma. Ya, ya. Baba, wẹ mẹ dẹdẹ ke ẹghẹ ne u ghe ne ọ ru wẹ, a de compressor ne ọ ru wẹ. A na e compressor. Ọ di ogo. Ira de tọ vbe ya fẹ do, ọ wa wia. Ẹ wa ta. Obẹghe ne u wa vbe ra owa, compressor ru wẹ DVD. Wẹ na te compressor. A ye du bu ẹmu wo fẹ ya. Na wa bua. A dọgọ gbọn vbe wa do. Ọ gba, okay, mo ta ṣa wẹ na mu brake. A ke tọ du owo gbe na mu ẹ. Ọ yẹn do DVD na mu. Ẹ nọ. Iyẹn mẹ wẹ e channel ni na dọ ẹ. Iyẹn wẹ do ni na dọ ẹ. Mẹ yin ke ba wẹ made in China don play Nigeria DVD. Iyẹn na re kẹdẹ te Nigeria yọ. Bọ ya play ẹ. Ọ wa bọ. Ẹ, ọ kpo. Ma rre obọ egbe ni. Ẹ, ọ mẹ ma iwinna. Wẹ ghi vbe ta, wẹ wi ma kie ni ghẹ. Bia ke na mẹ sunu na, wẹ mẹ kie. Mẹ ghi na gbẹn ye kẹ, wẹ ni mẹ ya kie. Ẹgbin ni, mẹ ghe vberriọ. O wẹ mẹ gbotọ ma gẹ ni ban. Wẹ ghi ma kie ni mẹ, o wẹ mẹ gbotọ kina, o koko ni ye. Ẹhẹn, nọ ba vbe mu rre vbe dọrọ ma kie. Ọ sẹ na tama wẹ nu kie. Vbe mẹ ma kie, ọ sẹ wẹ mẹ ni kie ni wẹ ghẹ. Ni wẹ ghẹ ni wẹ. Ọmọ ẹgbin. Ọ wa gba okotọ, iwinna wa gba okotọ. Ẹghẹ mẹ ka bọ de educated iwinna na, mẹ ghẹ wo dọ kere. I ya kulu obọ ye uwẹ emwa. Vbe mẹ ghẹ ye wa ko. Wa vbe ya, uwẹ wa de educated. So, Ije. Wa ghẹ, imẹ je atalati. Eh. Wẹ ya. Wa ya wọ. Ẹ o, a wọ te wẹ mu ọyọ, ghẹ iwinna na, mẹ ya ka bọ fi ọyọ. Ọ vbe sẹ ya fẹ ni ma lo idian vbe cha mẹ, mẹ ma wẹ ni. A koko erhọn khian tẹ. Kere, kere, ọ. Dọlọ, dọlọ. Iye do ma wẹ ni. One by one. Baba, mẹ rhọkpa. Erriọ ni vbe mu rre vbe ẹdẹrẹ, ọ na vbe tila ẹvbo ọghe nọ mu kpa. Ẹ ma. Ọ da mwẹ nuẹn gbe, ikpo, uwẹ mẹ iwinna. Iwinna mẹ wẹ ya rrie evba, uwẹ mẹ iwinna. A ghi kha na gba ọzọ wa yela wẹ, eti sẹ ọga ya nẹ ehunmwu, a ghi zẹ yele, mẹ iwinna. Mẹ koko do wan sẹ, uwẹ mẹ iwinna. Ọ wa da mwẹ. Ẹdọ vbe na yan kha, wa iwinna die ma wẹ no, ọ wẹ sabato ma iwinna. Ẹ na wẹ sabato. Ukue. Ẹ sabato ọmọ na rre na. Na gua gua ba gbọn. Ẹ sabato ọmọ okhuo na rre. Ẹ vbe rọ nọ nọ. Ọgbọn tó tó vbe na mọ mi nọ ba ru battery. Idiot. E Paris ẹ vbọ sunu na yi. Ọda mẹ gbe. Ọmọ mẹ gbe mẹ nẹ. A ma winna. Ọ ya ghẹ nọ na ke China rre ban na, wẹ na miẹn wẹ rrie evba. E China kere, ẹ dia lo. Usi egbe, izẹ kẹ vbe otọ wan mẹ yan ẹn. I ma ya. Wa reject, wa reject, reject, wẹ ku yo, kakaka. Wẹ sẹ wẹ mẹ na ghi wẹ. Ẹ tu wẹ ghe wẹ. Wẹ nọ họn. Ọni vbe mu rre vbe ẹdẹrẹ, ọ na vbe reject ẹ. Mẹ ni. Wẹ mẹ reject ẹ ni, wẹ a mu ẹ, wẹ a dọlọ ẹ ni. Ọma. Wẹ huan nẹ nian. Wẹ ye gbugbu rhie egbe mianmwẹ. Wẹ sẹ ọkọ ki mẹ nẹ nian. Oh, yeah, this, you will leave this, so we leave. Wa leave this one. Leave this one. Akwa bua. Ma winna, you know, na mu rre, na mu rre, e China, e connect, e nọkpa. Don't know what. Mẹ nọ wẹ control switch. Control switch. Wẹ na check. Ikpo mẹ, ikpo mẹ. Do you know what you call control switch? Do you know what you call control switch? Ma na wẹ pattress, conduit and surface. Iye ya rrie evbare. Ọ ẹghẹ vbe obọ mwẹ. By the time we get your time, go to multiply you. So, more customer, more customer. Ikpo. Ide. Ya ghe ghe agbọrẹrẹ. Store ọkhian wẹ. Ẹ gia miẹn wẹ erriọ wẹ nọkpa gia, ẹ ghi tun be họ. Vbene I ya si ẹre na gun do vba ẹvbo erriọ, ẹ gia miẹn wẹ emwi ọkpa ghe ọ fi werriẹ, ya zabọ sẹ ọghe ọ lady friend mwẹ. Ya miẹn wa wẹ ọ te sẹ gbogbo otọ, ya rre, ọ te sẹ ogisẹn, ọ gbe iran, ya rre. Do zẹ ma rhie back in stock, u rhie san rrie owa. Elo dọlọ. Wẹ gha rhie emwi wẹ si mẹ ye store. Electric girlfriend wẹ ni wẹ lo vbe eyo da wẹ mẹ lo vbe ye ke agua. Agua gbe uwẹ a? Epa ni sẹ. Wẹ gha rhie emwi, u sẹ mẹ ye store. Ẹtẹrẹ gui ọkpa rọ vbe pastor. Ẹtẹ ne hẹn ka so yeye. Ọ wẹ na wa tua gbe. Ẹ o mẹ lele kele different mẹ wẹ lo le ke wa ke ya wa. Ọ ma wa wa feed mẹ wa ghe ya. Ọfọ afọ ya o ẹ. Lọ fo fo mi na fo. A bua bua. Stop your well. Ẹ wẹ a khian. Wa, ẹ u da nọ bọ mu na, u ni go khẹ mẹ. Erriọ wa nọ. Erriọ wa nọ. Ọmọ ne wa mu iwinna rre wa winna. Ke iwinna ke iwinna ni a mu rre iwinna ọkhọn na, telephone nọ. Iwẹ. Ẹ tẹlẹ mẹ nọ. Vbene a fi sẹ rria adesẹ vbe imoto. Inu rri fa do wẹ ẹse. Ọ vbe die ọghe ẹtin, u na kpa gualọ khian, I vbe rre evba. Wẹ lady friend wẹ, wẹ lady friend wẹ. The way see me, wẹ daddy me ye store. Wẹ worry. Wagwan. Hey, well done, sir. Ya long time, ya me drop me dem here, kia what me do? Wagwan. Okay. Ya master, ya go finish your dem self. That one? Wagwan. He never finish am. When we go He never finish am. You know say that day he don give am money. I dey look you. My guy, he don use your money take carry okpo. Use your money take carry ashawo. So what we go do right now, right about? Do wetin? Wetin you dey talk? Me no dey chop frog. Me no dey hear wetin dey talk. Ya me dey, ya me bring over here, ya long time ago. Ya master, ya go tell me, ya me go come, ya go collect me dem things. Eh, no dey, no dey. Dey go. Never come. Ya when me go come back? Eh? Ya tell your father when me come back, me never saw your dem self for ya. I say my guy no dey. Dey go. Ya when me go come back, when me go come, ya tell your master what me go do over there. So me never like ya what he go do for your dem self. Oh. Ya va see what ya me go do. You dey crazy. No be because they dey talk say they cause customer. I for beat you. Look wetin you dey talk. Ya me go talk to ya, tell me what me never overstood. Ya me go beat ya dem self in our here. Na your language you dey speak so. Wetin you dey talk? You never know what me go do. Dey go, go. When me came back, when me came back, you never provide me dem self. Ya see what me go do for yourself. Eh, you wan do na, you wan do am. Job follow. Look at you. Ẹ o, yẹn mu bọ sẹ nẹ na yi. Mẹ emwi ọkpa vbe eva ne ọ ta mẹ ma rẹn, ẹ die mẹ ya couple ẹban. Oh my God. Erha mwẹ rọ do mu da ẹre. Ọ wa zẹ emwi erha mwẹ ma, ọ wa ka sẹ erha mwẹ. Igbo, ọgbọ bi obọ bi Igbo, ewe ghe iwinna ne u du ẹre yẹrẹ rẹ. Ọ de gbe sọ vbe ne ọ mu ẹfe uwa mẹ vba rre tu ẹ. A bu sọ na. Cross over. Igbo ne u ya fẹ nọ. Ya gbẹgbẹ ju ya. Esọ na igua wẹ lead this up. Imẹ sẹ esọ na? Yes. Isẹ. Ẹ, wa gu si ẹ nian, wẹ ku si gbe a dele ne viọ, igbele yọ, u do ta yọ. Mẹ o ta. Ye, ye so ikpa. Ira o mẹ fe. Ẹ, ẹ, ani wẹ nu wẹ u. Ani mẹ wẹ nu wẹ u. O, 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 your sense is your sense. Why you dey laugh na, W? No, the way you take speak English. What the last one?